Rosita. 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 Hay. Ari. Imata? Atatawa panay. Punchawpis na puñusqanki. Allinta rimay, parasna parashan, chaychu puñuyman. Nuqaqa yuyaykushani corona de Advientopi ruwaypi. Ay, panay. Chaytachu mana yachanki nuqa yacharachimusayki haku. Nuqapis corona Adviento ruwaqmi rishani. Yachankichu? Haku Yachaspatas pastaq. nishaykiqa riki, haku ya. Haku pastaq ya. Haku, haku. Ay, sayk'urachimanki. Kiqa. Ay. Hapi. Sasapallayma kasqa. Tiendallamantaña manchu rantikamusunman kara. Sach'amantapunichu kanan? Panay, kay sach'aqa Diosninchikpa kamarisqa. Kay sach'amanta ruwasunchik panachay kay corona de Adviento nisqata yachachisayki. Ama tasanamakuychu. A ver, yachachiwaya. Hinata ruwasunchik. Hap'iykimanta uj muyuchata ruwasunchik. Ay, chinata. Turay, ñachu tukurunchisña. Imanaqtintaq muyuchata ruwarunchisri? Manchu cuadradochu kanman kara? Qhawari panay, kay muyucha mana qallariynin kanchu, nitaq tukukuynin kanchu. Anchinan Diosninchikpas. Mana qallariynin kanchu, nitaq tukukuynin kanchu. Imanaqtintaq q'umirri kashanri? Manchu haqay q'illuniraku ichhullamantaña ruwarusunman kara, más fácil karan. Ay, panay, kay q'umirqa significan esperanza, suyakuy, chaytan significan. Tukunchisña, turay. Ari, panay, tukunchisña. Kunanqa velata churasunchis. Ya. Chaymanta kayta. Chaytapas kaymanchu? Wow. Turay, imanaqtintaq tawa velatari churashanchisri? Manachu ashkhata churarusunman? Kusa panachay, kay tawantin velan churakun manaraq kamaqninchis Dios paqarimushaqtin tawa semana ñawpaqta. Ñawpaqkaq semanapi hap'ichikun kay velata, chaymantataq iskaykaq semanapi hinallataq kinsakaqpi hap'ichikun kay velata, tawakaqpi kay velata hap'ichikun. Turay, imanaqtintaq khayna colorkunari kashan morado kay kinsantin? Manachu ankhayna k'anchaq colorchata kaychakunata churarusunman? Kaypi pukachata, q'illuchata, q'umirchata? Panachay, nuqanchisqa tarikunchis kay tiempo de Adviento nisqapi. Rikusqaykiman hina kashan kinsantin velakuna color morado nisqa. Chayqa significan preparación nisqa. Chaymanta kay tawakaqpi rikushallanchista color rosado nisqata, kay velaqa significan alegría nisqata. Kusikuy. Kusikuy. Yuraq kanraqmi panachay Navidad p'unchawtaña churasunchis. Ah, ya. Anchatan yacharuni kunanqa Santa misamancha bendicichiq apasunchis riki. Ari, panay, kay primer domingo de Adviento nisqaman apasunchis coronanchista chaypi padrewan bendicichimusunchis. Haku. Haku, haku. Ancha munasqa wayqiykuna panaykuna. Nuqanchisqa musuq wata nisqatañan qallarisunchis kay iglesianchispi. Chayrayku Santa misaman puririspa risunchis kay corona de Adviento nisqawan. Chhayna qhipanmantaq wayqiykuna panaykuna ñawpaqqa domingotaqa huk velata k'ancharichisunchis, chaymantataq llapallanchis mañaykusunchis. Kay tiempo de Adviento nisqaqa tiempo de preparación nisqa iñiqmasiykuna. Chaypaqya nuqanchis sumaqta sunqunchista preparaykusunchis.